ie tao tesuruh isiq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu aru-aru ndeq jamin temui. Nggih. Kendeq mbai jage setengah jam temuin nganjeng, nggih, nganti iliq duah masih ndeq neman sugul ipin bali. Nah, kadang-kadang ite saq betemui masih ibu beduin aturan. Nggih, beduin aturan. Nike maraq tu lauq, nggih. Kadang-kadang entan saq besalam. Ndeq naraq jaraqan. "Assalamualaikum." Demen ndeq tejawab. Je, sampe tejawab. "Assalamualaikum. Assalamualaikum." Ite saq tu dalem bali gupuh jari. Nggih. Apalagi nyeket-nyeket penganten baru jah. Susah. Nani tiaq bukaq loceng tangkung senine. "Assalamualaikum." Tuh. Tutup jelo ariq. Nggih, susah niki. Nggih, burung naq jari. Nah, niki kadang-kadang ite saq betemui, saq jari temui masih harus temili taon adat, harus taon aturan. Mbe aturan pelungguh sami lamun jari temui, salah satunya adalah misal wah telepas salam, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Nah, bejarak mane-mane semenit 2 menit, misal ndeq naraq jawaban. Sengaqan kembe, oh, badeq dengan misal naq kelemaq tao betemui, kenyeken duhaq badeq ipin bali. Nggih, kenyeken duhaq. Nah. Kemudian demen wah 2 menit, 3 menit, "Assalamualaikum warahmatullah." Ndeqman masih. Telu kali engkah tibu. Ane lamun wah telu kali jeq. Nggih. Aparan nganti seberaq lamun ndeqman ndeq naraq sugul ipin bali tulah. Laun temalik sambang. Nggih. Adin saq pelungguh sami saq betemui ndeq lelah berangen. Kadang-kadang remesan saq jari temui. Mbe bae lain ipin bali siq. Nggih, mbe bae lain ipin bali kelelah kena assalamualaikum. Nggih. Nah, jari lamun pelungguh sami saq jari aparan temui harus setao adab. Nggih, adab dengan saq jari temui. Nah, misal ite masih saq jari ipin bali harus taon ilmu. Nggih, misal kenyeket sembahyang boleh. Nggih, teanjuran, nggih, beleq suare entah. Misal takbir, Allahu Akbar. Ha, bau niki. Nggih. Ha. Laguq dakan saq menu masih, "Assalamualaikum, assalamualaikum." Lalu tidur keli jendela malik. Nggih, bejari ipin bali ni. Nggih. Aru-aru naq nyelonong tame mesaq. Ha, niki ndeq naraq adab jari aparan, jari temui. Ha. Laun kadang-kadang separuh masih ibu, demen wah tepesilaq tame, tutu lain andangan, nggih, nyeriuq. Nggih. Bih ruen, misal naq deket lemari, aru-aru naq mele bukaq isin lemari dengah. Nggih. Jagaq pandangan lamun betemui. Mukuq dait kanggo yaq celingah-celingah, celingah araq. Nggih. Tutu andang niki seriuq ruen apaq-apaq batur. Laun saget misal ipin bali saq ninen badeq lupaq. Nggih, kemadean ruen naq aparan kacamate. La ilaha illallah, mulen beleq gati anu ni ipin bali semeton. Ha, iye kadang-kadang niki harus tejaga adab, nggih. Pelungguh sami saq jari temui. Harus pelungguh sami niki misal tepesilaq tukul, harus hadap misal aparan ipin bali leq julu, tetap pandangan leq julu. Nah, ini kecengor kecangir, bih sin seriuq. Nah, niki kurang adab. Nah, it'amud dhaifi idza nazala. Lamun naraq sopoq datang temuin pelungguh sami leq bale, nggih, harus taq nyeparan, nyerap atau becat-becat entat satu. Nggih, mane-mane yaq suguhan siq aiq putih. Nggih. Lamun pelungguh sami niki, nggih, misal, kadang-kadang Ustaz, lasing ie doang betemui datang tu bale, ie suruh nebih kupi gule. Nggih, pendaq keno engat lamun bilang jelo dateng. Base misal, nggih. Misal naraq pelungguh sami saq bedoe angen maraq niki. Jangankan kita, Ibu, nggih, bedoe atau yaq merase bedoe angen maraq niki. Aduh, dateng temui bilang jelo, dateng dengan niki jari nyembihan doang, mauq jauq-jauqan, tame mane-mane gule. Nggih. Bahkan leq zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun terjadi. Nggih. Terjadi araq sopoq sahabiah, nggih, araq sopoq seninen sahabat, sebiniqn sahabat niki. Nggih, pendaq laloq nyatu sin saq den wah bae yaq betelah dateng temui. Nggih. Jaraq semendaq dateng temui, jaraq seberaq dateng temui. Sehingge sebiniqan sahabat nike, Bapak Ibu, la nunasan jok Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, nggih, bilang jelo ke dateng temui, nggih, ngoneq-ngoneq ndeq pendaq, bih kupi gule, ke bih jaje siq jamin." Nggih. Dimin wah mentu, dimin wah ngelapor jok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Lamun maraq mentu jeq lemaq tiang yaq betemui," base Rasulullah. Tetu maraq lemaq aru, nggih, pas aru gati nike, datanglah Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dimin wah maraq nike cemoh lalo, seneng. Sai ndeq seneng, bahagie, nggih, tedatangin isiq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Misal maraq pelungguh minaq, nggih, araq Tuan Guru Lombok Timur misal, nggih, mun kenal, mauq selung-selung dateng leq bale, tekire-kire berembe angen te. Oh, gupuh te, nggih. Nggih, tinjot, seneng, bahagie, tedatangin isiq temui saq mulie. Nggih. Aran wayen dakan saq lueq utang te leq warung misal, masih sembal te berutang malik. Nggih, peliwat ke juluq, temui agung tu bale niki, mane-mane peliwat ke gule juluq seperapat. Nah, ie aran kebahagien dengan, nggih, lamun tedatangin isiq dengan saq mulie. Nah, begitulah salah sopoq sahabiah niki seneng lalo. Bih sin sugulan ruen jaje kupi macem. Nggih, dimin wah selese, nggih, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dimin wah kelor saq napi sin tejamin niki, mun pamit uleq mantuk niki. Nah, edaq jaraq niki, Bapak Ibu, kurang lebih, nggih, 10 meter atau 5 meter. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kemudian beliau memanggil ipin bale baruq niki, sebiniqan sahabat niki. Semeton niki lumbar. Nah, dimin wah maraq metu dateng sebiniqan. Ie baun dengan saq lueq entan dateng temui. Nunasan, ya Rasulullah. Ha, niki adalah salah satu hikmah pelungguh saq lueq laloq tedatangin isiq temui. Napi hikmah? Oh, ternyate bih sugul saq aran ruen penyakit saq araq eleq bale niki. Nggih, jin, siluman, ulah, limpan, tengeru. Bih sugul. Siq gare-gare entan saq mantuk temui. Dimin wah napi aran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nike teturut isiq napi aran ulah, kemudian tengeru, limpan. Nah, ialah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau mengatakan, "Oh iya, ni dengan saq apa aran, girang jamin temuin, lueq temuin, setiap penlumbar, setiap penuliq temuin, oh, mentu juaq masih ie entan sugul ruen penyakit saq araq eleq dalem bale." Napi terus basen sahabiah niki, "Oh, lamun mentu ya Rasulullah, jeq, oh, bilang menit mbai dateng temui kenani jeq siap jeq jamin." Laguq lamun ite ibu berembe, sanggup te kire-kire? Misal jaraq seberaq dateng temui, jaraq seberaq dateng temui. Wajib wah ngeromon wah. Nggih. Nah, nggih. Laguq ite masih harus tepaham-paham, saq jari temui segerah, tejari tukang nyembih doang kan. Paling tidak jauhan saq aran temui niki, nggih. Kan ie basen ulama, lamun naraq temuin, nike adalah salah satu ie pendatang rizki. Tetu nape ndeq, Bu? Tetu. Kadang-kadang ndeq nyembih doang dengan Ibu. Kadang-kadang lalu betemui dengan becerite, "Eh, inaq, mele tame milu begaling, lemaq lu bau maku." Nggih. Coba lamun ndeq nie yaq datang betemui, sai lebih mupaq lalu begaling. Nggih. Nah, Kak, tamu nike kadang-kadang sebagai pembawa rizki. Nggih. Kemudian saq kedue, napi basen ulama niki, Bapak Ibu, nggih. Wa tajhizul mayyiti idza mata. Nggih. Saq teanjuran saq kedue adalah saq harus pelungguh sami yaq benar-benar ie taoq kanggo gupuh, ie taoq kanggo nyerepaq, lamun naraq dengan atau lamun naraq keluarge tebilin meninggal dunia, adit saq aru peririqin kene. Misal ninggal kelemaq, kelemaq ape mangkin? Kelemaq Senin, nggih. Harus teberusahe adin saq bau temakaman mane-mane selesai asar. Kendeq antih sampai lemaq aru, Ibu.